E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta. E tu Gohan, una vita senza ideali non è digna di essere vissuta.